le divin. Épuisé par l'effort, ivre de lassitude, je n'interroge plus mon ingrate raison. Dieu n'a pas visité cette obscure prison. Tout est morne, mon âme est une solitude. Quiconque a servi Dieu, son culte fut le mien. J'ai vu frémir la lettre et palpiter l'idole. J'ai soulevé le voile éclatant du symbole. Et que puis-je affirmer d'un cœur sincère? Rien. Mais l'être, inaccessible à l'esprit qui résonne, respire, je le sais, dans le monde immortel. Chacun doit fleurir son cœur comme un autel, car le souffle sacré ne dédaigne personne. D'où me vient cette soif d'un bonheur infini? Vers l'absolu mon âme en vain s'était lancée. Mais si Dieu me repousse et confond ma pensée, j'ai le cœur plein d'amour, et l'amour est béni. N'est-il pas une chose idéale entre toutes, que je puisse comprendre et posséder enfin? Las de crier vers Dieu, je cherche le divin. Puisse une grande joie anéantir mes doutes. Lève-toi, merveilleuse étoile du matin, qu'une félicité vivante me pénètre, et mon esprit, fiant ce qu'il ne peut connaître, oubliera l'absolu glacial et lointain. C'est toi qui sauveras ta faible créature, mère immortelle. Il faut t'aimer comme autrefois. Je veux boire le frais silence de tes bois et me réfugier en ton cœur, ô nature. Fais-moi connaître encore l'étreinte de tes bras. Je suis toujours l'enfant sauvage et solitaire qui couvrait de baisers la face de la terre. Et mon âme, c'est toi qui la posséderas. En toi seul respire une grâce divine. Tout mon bonheur sera désormais de t'aimer. Je veux en toi, vivant et libre, m'abîmer. Nature qu'à travers tes voiles je devine. Mon esprit, impuissant à pénétrer ta loi, ose te revêtir d'une vague figure. Mais, tant que doit durer ma conscience obscure, puissé-je m'enivrer uniquement de toi. Tout s'efface devant tes splendeurs éternelles. La pensée est stérile et le travail est vain. Avant de m'absorber dans ton être divin, soit l'éblouissement de mes faibles prunelles. J'étends les mains. Je suis pareil à l'étranger qui chancelle éperdu dans les parfums du temple. Ah, viens, que face à face enfin je te contemple, et mon cœur sans désir ne pourra plus changer. J'ai vu ton corps paré d'une robe de fête. J'étais à toi, nature, et pourtant j'ai voulu te le donner encore. Ce cœur irrésolu, tu t'es montré à moi dans ta beauté parfaite. Il fallait à mon âme un ciel plus radieux, un pur soleil qui fût comme ton cœur visible, une terre féerique épuisant le possible, un air chargé d'ivresse et tout peuplé de Dieu. Laissant derrière moi la Méditerranée, plus loin qu'à la mer rouge au ciel lourd et terni, j'ai fui, plein d'espérance, altéré d'infini, par les beaux sentiers bleus d'une mer fortunée. Avec des chants confus de faibles sanglots, les vagues palpitaient comme l'eau d'une coupe, et le soir je voyais, seul, assis à la poupe,
le soleil fatigué descendre vers les flots. L'orbe resplendissant plongeait dans l'eau porprée. La mer se couronnait de nuages de feu. Tout se transfigurait comme au souffle d'un dieu. Et tu priais, mon âme, à cette heure sacrée. Lorsque sur le soleil majestueux, hélas, la porte d'or du riche Occident s'est éclose, tel qu'un hortensia fleurissait le ciel rose, nuancé de vert pâle et teinté de lilas. Puis, ainsi qu'une mer paisible qui déferle, en silence, le long d'un rivage enchanté, s'épanchait dans la nuit un grand flot de clarté qui baignait l'Orient d'une couleur de perles. Alors, dans son mystère et sa grâce, émergeant d'une brume laiteuse apparaissait la lune, avec ses yeux noyés et sa longueur de brune, et sur l'eau scintillait son éventail d'argent. Soir trop doux, où l'absence était sans amertume, où, dans ma solitude heureuse, j'aspirais à l'avant du navire un souffle pur et frais, en regardant les blocs de mer jaspés d'écume. Aux heures où la nuit fait éclore à foison les fruits dorés du ciel et les fleurs sidérales, j'ai vu, parmi les seins des étoiles australes, la croix du sud monter, splendide, à l'horizon. Et, de nouveau, l'aurore incendiait les nues. Puis, tout le jour, le cercle éblouissant des flots, l'espace, le grand vent, parfois de verts îlots. Et, le soir, un bouquet d'étoiles inconnues. Ô divine lumière, ô pureté du jour, bleu lapis lazuli de cette mer tranquille, au rivage de l'Inde entrevue, ô chère île, je vous ai salué avec des pleurs d'amour. Terre de mon désir, scellant comme une proie, je t'épiais dans l'aurore. Peu à peu, tu sortis du brouillard ainsi qu'un lotus bleu, et je te vis grandir, ô terre de ma joie. Il ne m'a pas trompé, l'irrésistible élan qui m'entraînait vers toi loin des plages natales, perle unique, parfum des mers orientales, au paradis de fleurs et de palmes, s'élan. J'ai savouré ta joie et ta vierge innocence, j'errais heureux parmi les sveltes cocotiers, et l'odeur du champagne embaumait tes sentiers, et elle toute suave en ta magnificence. Ô fleurs de l'hibiscus, large amaryllis, flamboyant tout fleuri de flammes écarlates, grappes d'or, tirces blancs, clochettes délicates, fleurs sans nombre, moissons de jasmin et de lys. Les nobles bananiers ployaient sous leur régime, les mangues mûrissaient, et les bois pleins de fruits m'ont bercé de leur doux et mystérieux bruit. Mes songes vous peuplaient, solitude sublime. Parmi les gracieux et flexibles palmiers, s'élançaient devant moi d'orgueilleuses fougères, beaux arbres couronnés de dentelles légères, et dont le moindre souffle agite les cimiers. Et j'ai vu se dresser des géants immobiles, leurs racines au pied d'un tronc vertigineux, tels que des serpents formaient d'étranges nœuds, ou rampaient sur le sol comme des crocodiles. Paix profonde, silence entrecoupé de voix, dans l'air tourbillonnait de fines plumes blanches. De l'est écureuil sautait parmi les branches, les perroquets joyeux sifflaient au fond des bois. Je voyais, à travers les lianes fleuries, miroiter la rivière aux exquises fraîcheurs. Colibri d'émeraude et bleu martin pêcheur, vous avez traversé mes longues rêveries. L'homme ne m'a rien pris de mes félicités. Dans les chemins perdus, loin des bruits de la ville, je les aimais, les fils indolents de cette île, pour leur grâce animale et leurs yeux veloutés. Le soir, avec lenteur, ils regagnaient leurs cases, dans de longs chariots traînés par des ébus. Je me sentais pareil aux rêveuses tribus, l'esprit flottant, les yeux illuminés d'extase. Le crépuscule était rapide, mais si doux, puis la ruche du ciel étincelait d'abeilles. Et tu m'as pénétré, nature qui sommeille, dans les regards profonds et tendres des hindous. Les arbres s'étoilaient de blanches lucioles,
Dans les grêles bambous sifflait le vent de mer. L'amour noyait mon âme et n'avait rien d'amer. Sur mes lèvres erraient de confuses paroles. Rien ne fixera mon cœur irrésolu. Si j'oublie un seul jour ces divines soirées, rien ne rafraîchira mes lèvres altérées. Si j'emporte avec moi ma soif de l'absolu. Ici, j'ai célébré mes noces magnifiques. Le cœur de la nature a battu sur mon cœur. Tous les êtres, formant un mélodieux cœur, ici nous ont liés par des chaînes magiques. Et c'est pourquoi, chère île, à l'heure des adieux, je me tourne vers toi sans tristesse dans l'âme. Je te vois resplendir au couchant qui t'enflamme, et tel, tu vivras à jamais dans mes yeux. Je t'enveloppe encore de mes regards avides. Je m'éloigne de toi sous les cieux embrasés, en te jetant l'adieu de mes derniers baisers, scellant, fleur de lumière au cœur des flots splendides. C'est le printemps de France, et tout a reverdi. Tout chante. Bien des fleurs que j'aime sont écloses. Les marronniers, déjà couverts de tirces roses, ombragent puissamment mon repos de midi. Mais quel doux lit de fleurs, quelle ombreuse retraite te donneront enfin cette paix que tu veux. Vois, l'accomplissement du plus cher de tes vœux emplit ton âme d'une amertume secrète. Sublime enthousiasme, as-tu sitôt faibli? Mon lâche cœur rêvait des amours surhumaines, et sa félicité s'use en quelques semaines. Mes souvenirs ne sont qu'une espèce d'oubli. J'entends encore les flots chanter sur ton rivage, aux terres où le désir inquiet m'entraîna. Et toi, vivace fleur des jungles, lantana, tu me poursuis toujours de ton parfum sauvage. Mais il n'est plus pour moi d'embrassement divin, plus d'immortels baisers. Je vois ma petitesse. Je m'éveille, accablé d'une lourde tristesse, après avoir dormi dans les vapeurs du vin. Réveille-toi, fuis cette âpre solitude. Possède un cœur de femme, un cœur comme le tien, si tu veux que l'amour soit ton souverain bien, ton infini, ton ciel et ta béatitude. Un idéal amour qui n'est rien de charnel, des aveux murmurés, l'échange des sourires, une intime union des âmes sans le dire, un amour si profond qu'il en soit éternel. Oui, Dieu s'éveillerait au fond de ces deux âmes, et, libre à jamais dans l'empire étoilé, deux êtres, ne formant qu'un ange immaculé, se mêleraient sans fin comme deux chastes flammes. Il ne peut pas mentir, cet instinct de bonheur, à qui ta vie entière est jetée en pâture. Si tu franchis le cercle étroit de la nature, l'amour t'introduira dans la paix du Seigneur. Tel, je songe, et pourtant, faible cœur, tu tressailles, lorsque tu te souviens des soirs silencieux, où, prenant à témoin la majesté des cieux, tu te glorifiais de hautes fiançailles. Des parfums de là-bas, d'aveuglantes couleurs, assiègent ma mémoire et troublent ma cervelle, tandis que naît en moi ma chimère nouvelle, sous le feuillage épais des marronniers en fleurs.